Hey guys, first question. Ian Facebook-ni gimin ong·gen. Tosing Rangsimarak sing·atenga, skanggipa question, ianiko backup ka·enga, jano gnigipa gittamaba dongamo. Jane, mosa anga nang·o mingsako sing·atna sikenga, means-de angni mikchagipa ba AC-ko sakgipin lock ka·aha, uko anga mai cholchi kulipilna man·gen. Angade online-ba nikjaha, FB message-oba aro buriba kal·na man·jaha. Uko mai dake man·pilgen, mosa na·a talate on·srangbora ne. Ian first question. Da·o gnigipa question. James Teran Momin sing·atenga. Maikai hack ong·gimin Facebook account-ko kulipilna gita man·gen? Hai aganatsrangbora. Hack ong·giminko mo. Uni ja·mande Singkam FF sing·atskaenga. Hello ada. Angna dakchakatbora. Angni Facebook account-ko hack ka·aha, please mo. Bini account-ko hack ka·na mo, ian hack ka·giparangni gimin. Da·on chasongode ian hack salanti dakbani video sokbaenga mo, SMS sokbaenga. Tariatna gita. Mai dakena man·pilgen hack ka·giminko, hack ka·aha, block ka·aha inbarang mo. Dake mona sakantikon rimchaksoa da·al video-na changsatai. Dake da·alni video na·song comment nikangaha. Da·ode na·song anga ia comment-rangna aganchakatgen, aganatgen, mai dake dakna gita nanggenchim, mai dakenchim mo. Dake ian anga na·songna tutorial-ko dake mesokna gita man·jawa. Mainaroba thumbnails-toba anga iani gimin anga donatjaba mo. Ia comment-rangko mesoksa donata ia thumbnails-toba. Angna problem ong·gen ro mo. Iarangko anga tutorial dake mesokgenchim ong·ode, angna problem ong·gen, indiba na·songna anga name dake explain ka·atgen, aro na·songna anga aganatgen ne. Mai dake dakna gita nanggenchim, da·o an·ching knangna mo. Na·songni account-ko hack ka·aha mo. Hack ka·aha, na·songni ukode man·jajok. Indiba na·songna Facebook-in dakchakgen. Mainaroba Facebook-ni website donga. Na·song uchi ang·emingna, facebook.com search ka·emingna, ua website-chi napangemingna na·song recover ulta hack ka·bo mo. Hack ka·pilaibo ulta. Phone-oba ong·ja maina, PC-oba ong·ja maina, hack ka·pilaibo. Ian iasan angni choice de ne. Gimik chol dongjaha, hack ka·ode hack ka·pilaibo ulta. Recovery hack. Mainaba, nang·o SMS dongtelgenba. Nang·ni bimingko change ka·ba nang·ko man·kugenba. Na·a SMS-rangko nina ma·sigenba. Uko na·a copy link ka·emingna, ong·jade bini bimingkoba na·a search ka·bo. Search ka·emingna, copy link ka·emingna, uchi napangemingna recover hack dakaibo, uno press ka·emingna. Dake na·song changjawa, na·songko ma·sienga anga, sabarangde. Dake mena, na·song ia video-rangko nibo, anga screen-o mesokatenga, ia video-rangko nibo ne. Ia manderangni tarigipa video-ko nibo, bisongba an·tango risk ra·pret tangemingna, jeba ong·china. Angni channel anga risk ra·engani sa bisong ia video-ko taria. Na·song ia video-ko nimingna dakbo, ia screen-o na·song mesokatenga. Ia na·song channel ge·gittam donga, anga link-ko on·ataha. Na·song bisongni video-ko nimingna dakna gita man·gen, paipai man·aigen, bilongen altua simple ong·a. Na·a je phone-o nang·ni Facebook-ko skango login ka·aba mo, na·a ua phone, apsan phone-on, apsan device-on na·a uko recover ka·bo ne. Gipin device ong·gija, mainoba on·titi man·dikgen ro mo gipin device ong·ora, nang·na man·jana chance-rang donga ro mo. Indiba apsan device-on ong·ode, aro na·a apsan phone-oni ong·ode, bilongen nang·ni, aro na·a dake dakbo, na·a nang·o nikja ong·oba, nang·ni ripengchi nikgenba, nang·ni SMS ka·atgiparangkode, nang·ni ripengchiko na·a, anga nang·na skang SMS ka·aba mo, dakgiparang dongaba mo, nang·ni SMS ka·atgipa na·a ua SMS-niko copy link ka·emingna, angni link-ko gitchamko angna on·atboda ine aganbora mo. Jade bia on·atjokode, na·a ua link-ko ua YouTube dot, maibachi, facebook.com-chi ang·emingna, website-chi ang·emingna, na·a uno press ka·emingna, recover ka·na gita man·gen. Ia video-rangko nibo, bisong name video skia, bisongni bia video ge·gittam donga mo. Sorin Ritra, iako iarangniko nibo mo, bisongni channel-niko nibo, Sorin Ritra, bian dakpile name skiaha, tutorial ong·a mo, dakpile biniko nibo, dikimna aro Tips KM, iakoba nibo, binikoba, biaba name skia, Tips KM, dikimna aro ge·sa donga. Jitek donga aro mo ia, Jitek, aro iko na·song nibo, biaba name skia mo, aro gipinrang bang·a dakle mo, indiba, bang·genchim ong·oba mitamde fraud ong·a mo, iarang tutorial ia skigipa, dikimna aro na·song ka·skana ong·ode, maidake ka·genchim, ua video-ni link-ko anga on·atna gita man·jawa, na·song YouTube-o search ka·e nibo, ua na skigipaba donga, ge·sa mangsan video, ua aro uaba dakpile million views ong·a, skigipa mo, ua dakna skigipa donga, uko na·song nina gita man·gen. Maidake dakgenchim, anga an·tangde skina gita man·jawa uarangkode, angnaba namja, channel-naba namja, direct terminate ong·jokode sana loss, angnan loss ong·gnok mo. Uni gimin, dikena na·song iarangko nie dakbo, mitela na·song video-ko nianganina, iasa na·songni question-na, idi, maidakena man·pilgen, maidakena dakpilgen mo. Ian na·songni cholde, recover hack ka·bo, bas ong·jok. Bisong ia video-ko nibo, na·song ia video-o bisongni skigipako man·gen ro, na·song ia video-ko na·song tik-tak dake name dakna gita man·aigen, video-ko bon·e nieming na·song dakaibo. Dikena iasan angni talatanide, dikena iasan video-de, तब तक के लिए, जय हिंद।